Bir ses geliyor uzaklardan. Geçmişte, en geride bıraktığım bir ses tonu bu. Belli ki bırakamamışım geride. Ya da geçmemiş geçmişte kalmakla. Ne anlatmaya çalıştığını anlayamıyorum. Gözüm bir yerden ısırıyor gibi bu simayı. Bir ses geliyor uzaklardan. Sanki uzun yıllar aşmış da delip geçmiş gibi semayı. Günler mi eskidi, yoksa eski günlere geri mi dönüyoruz? Ya da bizim hiç eski günlerimiz olmadı mı? Bir ses geliyor uzaklardan. Belki de bir uğultu. Bastırmak istermiş gibi bu kalbimdeki acı. Bir anda hatırlamak için mi çektim ben onca sıkıntıyı? Bir ses geliyor uzaklardan. Durduramıyorum kulaklarımın çınlamasını. Onca yılda ilk defa diliyorum hayatımdan uzaklaşmasını. Çünkü istemiyorum uykusuzluğumun gecelerle kucaklaşmasını. Bir ses geliyor uzaklardan ve hasrete yenik düşüyorum. Ses tellerini okşayasım geliyor. Yine engel olamıyorum kalp çarpıntılarıma. Birkaç kelime de ben söyleyeyim diyorum. Harflerin acizliğine uğruyor yüreğim. Uzaklardan gelen sesi artık en yakınımdaymış gibi duyuyorum. Zaten en yakınımdayken kaybettiğimi anlayıp az da olsa duruluyorum. Biraz daha anlamını kaybediyor unuttuğumu düşündüğüm günler. Ve aylar sonra yine başımı omzunda buluyorum. Avuçlarının içine alıyor ellerimi. Kendini affettirmek istermiş gibi bakıyor gözlerimin içine. Gözlerimde kendini bulması fazla zaman almıyor. Yoksa kalbim yeniden ona mı ait oluyor? Hiç bitmemesini istediğim o nadir anlardan birini yaşıyoruz. Adeta gözlerimizle konuşuyor, bakışlarımızı mahkum ediyoruz. Papatyaları sevdiğimi unutmamış. Hafif bir tebessümle uzatıyor. Ve biz aylar sonra yeniden papatyaların seviyor demesini diliyoruz.